Kơkuh kơ abih bang ƀing ta hŏ. Anai anŭn kâo dơ̆ng nao pơ čơ anai. Nao blơi anŭn hla al sang jơnum. Blơi gŭ hla al wă ngăn. Blơi anŭn djai mơñum. Čang ƀing ta lăk hŏ, tơdah ƀing ta lăk anŭn YouTube anai gih lăk abih anŭn gih thâo hmư̆ kâo hiăp hŏ, gih ƀu lăk ƀu abih, gih ƀu hmư̆ anŭn kâo hiăp anŭn hơget hơget lĕ. Čang ƀing ta lăk. Kâo nao čơ prŏng, ta blơi ñu lu yơh. Čơ anŭn ta blơi ñu hla al wă ngăn, dŭng đa lơl anai đơi, ñu ƀu prŏng ôh. Ta nao čơ prŏng ñu dŭng đa lơl anai yơh. 20 mơ̆n anai, ƀu lu, ƀu yap anŭn lĕ. Hơdŭk ñu lĕ. Čơ prŏng anŭn ƀing hmâo thê anai anŭn. Anŭn ñu thâo nao. Ñu hmâo thê anai ñu thâo nao, čơ prŏng, čơ anŭn Sam's Club, Costco. Čơ prŏng anŭn ñu sĭ prŏng prŏng tui yơh hla al, ñu hmâo sĭ sen ôh. Anŭn ñu ƀu hmâo, ñu mă bruă anŭn ñu brơi ră kâo prăk yơh čang kâo nao blơi yơh. Kâo lĕ ha keh dja đơ̆t, anŭn dua keh dja đơ̆t anŭn, anŭn brơi lĕ lu hloh đơ̆t yơh, anŭn bơni ƀing mơ̆ dơi ră hmâo pran jua hŏ. Anŭn lu kiăng ka ngă lĕ, čang ƀing mơnuih pơkŏn ngă hla tui hŏ. Abih ta sa pran jua anŭn, ta hmâo ngă lĕ lu ta. Ha čô mơnuih đa brơi kơ anai ha čô anai lĕ. Ñu čang kâo blơi gŭ djai mơñum gŭ hla al anai lĕ. Prŏng hŏ, čơ prŏng ñu taih ƀiă kơ 10 mơnit, 15 mơnit. Čơ prŏng. Čơ anŭn anŭn ñu či čĕ đơi ƀơ̆ng sang, yua ñu dja ñu keh đa lơl anai yơh, kâo git nao, keh đa lơl anai, đa lơl anai mơ̆n yap 5 prăk. Ta nao čơ prŏng anŭn, đa lơl anai mơ̆n anŭn 4 prăk đơi. Anŭn čang ƀing ta lăk anŭn hŏ, kâo nao blơi anŭn. Anŭn mơñum kơphê hơget anŭn, anŭn 4 prăk đơi lĕ. Kơnơ̆ng ta brơi đơi, yuat kơnơ̆ng 16 prăk ta brơi đơi. Sa li kơphê 4 prăk đơi, kơnơ̆ng ta brơi anŭn 20, 16 prăk ta brơi đơi. Mơ̆ng ta dŏ hiam tơčet anai yơh, ta djru mă bruă Adai. Anŭn thâo dŏ, dŏ. Anŭn thâo pih mŭt, pih mŭt, anŭn djăp mơta yơh. Phara phara bruă tui hlơi anŭn Adai brơi yua ta đơi. Mơ̆ anŭn jơnum ta pơčal mi anŭn mă lĕ sang anŭn, ta buih ƀŏk anai, sang anŭn business mi lĕ anai. Mă lĕ sang business ƀing gŭ điêt anŭn yap mơ̆n, sang anŭn yap mơ̆n. Gŭ el la anŭn ngă ơ anai, mơ̆ jăn djă ngă ơ anai. Ñu ƀu răp mơ̆n. Mi anŭn kiểm tra rĭm blan ta duh mơ̆n lĕ, yua ta hợp đồng ñu mơ̆n anai. Mơ̆ ñu anŭn kiểm tra ñu wai lăk sa blan hơwơ̆t, sa blan hơwơ̆t ñu anŭn lăk. Čơ răp anŭn ta pơkra kơ plŏk anŭn ta duh yap yơh. Čơ ƀu răp ta duh đôč ñu mi lĕ. Rĭm blan yua ta hợp đồng ñu mơ̆n anai. Sang ta dŏ đôč anŭn huai ôh, ñu tui hlơi ta yua. Čơ sang ta dŏ. Mă lĕ sang anŭn business ƀơi anŭn ñu mă yap ñu. Anai dŏ ƀiă yơh tơ̆ng tơl pơ čơ anai. Lăt nao pơ čơ yơh anai. Anai tơl pơ čơ yơh anai. Čơ anai ta lăk anŭn đơ̆t, anŭn kơ ñu anai mŭt anŭn prŏng đơi čơ anai. Sĭ anŭn thŭng prŏng prŏng yơh. Čơ Sam's Club anŭn anai čơ prŏng anai. Anŭn anih pioh deh. Pă pioh deh anai anai. Pioh jĕ ƀiă anŭn. Pioh pơ anai čăm ƀiă. Hơget leh bat. Pioh pơkah taih đơi. Nao pơ čơ mă khŏt anai dŭt. Čơ hnă mơ̆ng anai hiư̆m. Anai sang čơ yơh anai. Kơ Kơčŭt ao đao yơh, mŭt anai yan ăt biă hiư̆m. Blan 1 lơ 30 anai ăt. Anih anai sĭ hla al soh anai. Anai hla al čă tlai anai. Hla al čă tlai anai anŭn noh tih 22, 88 sen. Noh ñu 22 yơh. Anai dŭk hrăp hrăp anai. Sa dŭk anai, sa dŭk anai 45, 45 boh sa dŭk anai. Mă anai hla al uă ngăn anai, uă ngăn anai 19 prăk. 68 sen. Anai hmâo wak anai hla al uă ngăn yơh. Anai 15, 15 boh anai. 15 boh anai, anai hla al uă ngăn anai. Anai, anai mă dja rơ̆k anai. Hla al uă ngăn sang jơnum kơ mă dua. Dja hơget anăt anai anŭn ñu yom, mơ̆ng dja hơget prŏng. Dja hơget anăt hŏ. Anŭn dja anai hơget prŏng anŭn yă ñu pơhrăm. Dja hơget prŏng anai 40 boh anai anŭn 3 prăk 9. Anai anŭn kơ mă dja anai 48. 48 boh anai. Anai mă kơ hla al sang dja pô mơi rơ̆k ôh. Mă kơ dŏ sa rơ̆k. Anai kơ mă pô kơ anai yơh. Kơ sĭ kơ boh yơh anai, kơ boh. Kơ hơget yơh. Kơ hăn tơi, kơ hăng, kơ tơi. Djăp mơta yơh anai. Lơi boh ŏ lŭt hao ƀơ̆ng. Pơ anai 9 prăk peh, pơ anai. Sa, dua, klâo, pă, rơma, năm, tơjuh. Tơjuh sal. Ñĕč thơ lăng ñu, ñu să đơi ƀơ̆ng, ñu tañ ƀu. Anŭn ñu gak biă. Sa hộp anai anŭn 9 prăk peh yơh, biă hmâo 10 prăk peh mơ̆n, tơm ñu tak, ñu thak kơnuk kơna. Anai čik yơh. 2 prăk peh mơ̆n anai, čik anai ha boh anai. Mă dua boh biă. Dua boh čik. Anai anŭn hăng mơnŭ anai yơh, čăk mơnŭ anai. Sa hộp čăk anai anŭn 23. 23 sa. Pơ anai anŭn hăng ƀañ soh mơ̆ng anai anai. Ƀañ ñu ƀu sĭ sen ôh pơ anai, sĭ tơm tơm anai yơh. Thâo hrăp hrăp anai. Năm mơta anŭn 108 prăk yơh. Kơ blơi ană sang jơnum dua keh dja, Dua hla al sang tơlơi. Dua hla al wă ngăn. Hơtuh păn prăk yơh. Anai, tĭng pô, scan pô anai. Anai kâo tĭng hnă pô kâo dơ̆ng. Yua kâo tĭng lĕ hnă anŭn ƀuh lĕ yơh yă ñu 100 păn prăk. Anai anŭn biă yơh anai. Anai truh kơ pơdeh yơh. Pơdeh kơ hnă pơtlat anai pơ lĕ. Lĕ hnă lĕ. Anai. Tơm dih kâo blơi yơh hăng hơrul hla al. Hla al mă ngăn, hla al prŏk đơl anai mơ̆n kâo blơi. Anai. Ta pioh hnă anai, pioh ƀĕ tlot dêh truăk. Dêh truăk mơ̆n thâo čơ hnă lu. Mơ̆ ñu lu bă đơi anŭn ta mă pŏk lĕ anai yơh. Pŏk lĕ bŭk ñu anai yơh. Anai ta tlŭp đơi ta huĭ čơ hnă huĭ ñu thut đơi. Čơ ta čơ gŭ, tâo hơget ta mă pŏk lĕ anai, čoh anai pơnăp dih. Ñu thâo blĭ, ta dih blĭ čao, anai blĭ blĭ, anai kă khŏk pơ tlôn dêh anai yơh. Anai čư̆ anai anai, lĕ anai. Čơ anai prŏk lu čăt dêh đơi, kĕt kĕng. Čăp hơ wăng dih, wăng dih hơ dêh đơi. Čơ prŏk ñăm. Čuh, pơdai yơh. Tơm anai pơ prăk brơi kâo 100 lĕ. Kâo mă lĕ djă ană 40 boh soh kơ anŭn ñu lu tui dơ̆ng yơh, kâo ană tĕč ană hlơi yơh. Anŭn 110 tơm prăk hă. Anai kâo mă lĕ djă 44 anai.